Y esta transmisión de 5 velocidades se tuvo que reparar porque ordenamos las piezas nuevas y tardaban en llegar. Y como en estos casos este vehículo es de trabajo, el cliente le urgía. Hace un par de meses me llegó una de estas y me quedé con la transmisión vieja. Y estaba a punto de mandarla a la chatarra cuando llegó este trabajo. Y le pregunté al cliente si quería que le cambiáramos las piezas de la que estaba dañada a la que tenía él. Y al momento de desarmar las dos transmisiones, el del cliente, el engrane de la segunda velocidad estaba dañada. Y el de la transmisión que tenía ahí botada se le dañó la flecha propulsora. Y entonces me di cuenta que sí iba a coincidir todas las piezas. En ocasiones los engranes vienen pegados, pero en este caso no estuvo complicado remover las piezas. Antes de empezar a ensamblar las piezas tenemos que lavarlas muy bien para que no vaya a quedar residuos de desgaste. Y así nos queda muy bien este trabajo. Y como saben, no soy experto, tengo poquita experiencia, pero en lo poco que sé me aviento a hacerlo. Y siempre no he tenido temor porque he experimentado con mis propios carros. Y como en todo trabajo, la desarmada es lo más fácil, pero al momento de ensamblar tenemos que asegurarnos que quede muy bien y tener mucha paciencia para hacerlo.